08 Fu Shuo Wu Yu Zheng Fa Yan Kang Kang Si Yuan Shi Zan Guan, Sanbao Shen Fa Ying Zhang Lian Dui Jiao Shan Shu Tu Shu Guan Fen Shang #TikTok Wang Yi Lian Jia 這個要到那個 T to S，T 是文件，S 是語音，文字變語音的手機程式去設定了，要念正正常正常的中文才對。無我說無有正法眼藏，此語暗示玄關。三寶心法應中文對照，善書圖書館分享。TikTok 抖音國際版，2017年才有的，2016年是大陸版的。這樣，抖音視訊，抖音短視訊。